Kai te patu rori haere tā mātou kaikawe kōrero a Iriana Smith ki te kohi ina pūtoi kōrero a tēnā iwi, a tēnā iwi. Ka tūtaki ia ki a Ricky Manuel, he ringatoi Māori i Ōtautahi e whakatika tonu ana i tōna noho me wāna mahi whai muri iho i te rū i nā tau e 20 kua taha atu nei. Ā, i ka kitea ake he painga kai roto i te kino. Ka ū tō mātou waka ki Ōtautahi mō te roanga atu o tēnei wiki ki te āta titiro i te noho a te iwi whai muri i te rū. Ā, e ngau kino ana ngā raru o te wā. He parekura te hua o te rū nui i Ōtautahi i te Hui-tanguru. 185 ngā tāngata i mate. Tokomaha hoki ngā whānau i wāhia ō rātou whare. I tēnei pito o te tiriti o Medway kua oma atu te nuinga o ngā kainoho. Engari toitū ana te noho o te whānau Manuel. All the cracks everywhere, eh? Engari ka kino katoa te whare me te pakihi a Ricky i te rū. This is where our fireplace used to be. Of course that all fell in. Everything on the walls and everything just fell in. I te tau 2011 ka tīmatahia e Ricky te whakahou i te wāhi nei. Ka toru wiki ia e mahi ana ka ngaoko te whenua i te rū. You just have to be careful, the floor's all moved and there's holes around the place. It even wobbles a bit when you get an earthquake. So try not to let the kids run through the house anymore, it's too dangerous. Ka waimarie ia, ka puta mai ngā tahua o te inihua hei hanga whare hou. The rubber house went like this and everything broke and the floor's gone and we can't live there. But luckily we, we were able to convert my studio into a house. We got a whare down the back for the kids to live in. Engari kua rerekē noa atu tō rātou noho i tēnei wā. Alright, these are all full of fresh water and we put a, just a bit of Janola in it which keeps it purified and it should last for quite a long time. He painga kei roto i te kino, he ringa tōhau nui a Ricky, ā, kua whakatū pakihi hou ki tona whare hei ringa uhi. We get phone calls all the time, every day, and that's going to be demanding and I'm going to gear myself up to, to, to cope with that this year. Kei te pukumahi hoki te iwi o Ōtautahi ki te whakatū anō i tō rātou kāinga. Me te aha kua whai mahi anō a Ricky i roto i aua mahi. Everybody wants, all of a sudden they want waharoas in their schools and stuff, you know. So um, I'm just going to maybe have to get a team of carvers together in the near future. Toitū te whenua o Te Pōtiki Tautahi. Irana Smith, Te Kari.